Күндү көрөөччүлэр, билигин булана сценаҕа көрсүөҕүн Екатерина Иванова толоруутугар олоҕуттан быһа тардан толорууга Күөгэйэни ансамбллар. Урукку Урукку улуу дьулуорҕатыгар ааспыт атамаан дьыларҕаһыгар былыргы быдан дьолу быыһыгар кыҥкыныыр-хаҥкыныыр киэҥ халлаан хотун дьахтара туоһахтатын курдук туналыйа үөскүөҕүттэн ыла үөскээн төрөөн олорбута эбитэ үһү. Баттаатар маталдьыйбат, хаһыытаатар халбалдьыйбат, үөгүлээтэр өндөлдьүйбэт, тиҥилэхтээтэр тимилдьийбэт, Сэттэ биттэхтээх сиэр куран буорум сириэдийэ үөскүөҕүттэн ыла үөскээн төрөөн олорбута эбитэ үһү. Нуучча саха тунуйа илигинэ, мэссээн бииһэ бииһии илигинэ, татаар тайма тарҕана илигинэ, ыраахтааҕы сокуона ыйылла илигинэ, нуучча сокуона тунуйа илигинэ, кириэс алтан сүрэҕи кэтэ илигинэ, кытайскай табаар кылбаччы суоҕуна, ассыынай таҥас адьас мэлигир эрдэҕинэ, Хампы торҕо таҥас хастыы суох ардаҕына, абааһы айыы икки аргыстаһан сылдьар кэмигэр охтон баран армастаах, уолан уостаруулаах, орохсуйа хагдарыйар оттоох, ойон тэҥэлийэн тахсар күннээх, ороһу кулун кутуругунан оонньуур от тутуруо иирэй дойду аан бастаан унаарыйа үөскээтэҕинэ дьоһун үтүө дойдутун дьоллоох тоҕойугар дугдаланан үөскээбит Быйаҥнаа дойдутун быттыгар быыстанан үөскээбит, талааннаа дойдутун таманыгар таралыйан үөскээбит, арҕаһын түүтэ арыы хара тыаны үрдүнэн адаарыйан көстөр, атаҕын тыаһа аҕыс күннүк сиртэн хабарталаан иһиллэр, атаҕынан оонньуур айдаарыкы араҕас аттаах, айыы сиэнэ Аландаайы Куландаай бухатыыр анаан тыаһаан үөскээбитэ үһү. Дьоллоох дойдутун Дьоллоох дойдута туругуран үөскээбитин тула көрөн турбутум. Сыалаах ахан сыһыылаах, бытта хахан бурааннаах, хатта хахай халдьаайылаах, чоҕочо аҕай толоонноох, дьоһун дойду тутуһан үөскээбит чиэрэс үтүө сибиил тэриллэн үөскээбит эбит. Аҕыс алааһын арҕаһыгары, тоҕус толоонун тоҕойугар, сэттэ чараҥын сиксигэри, тоҕус буоҕуралаах Той куруҥ булгунньах үүнэн дьулуһуйан тахсыбыт эбит. Маны үрүт кырыытынан өрө көрөн турбутум ынах сүөһү айыытар тыаллар киһигиэни иэхстэҥээнниир сылгы сүөһү дьөһөгөөр үөстүбүт аан дойду иччитэ хорхойбут аҕыс салаалаах аалуу пайыыма сүүммүт эбит дьэ бу маһы олоро тура уурастаан тура сыаналаан өрө көрөн турбутум. Силиһэ буоллаҕына сиибиктэҕэ диэри тэнийбит, лабаата буоллаҕына лааҕыга диэри тархаммыт, мутуга буоллаҕына муораҕа диэри муҥутаабыт. Хоту диэки өттө хорхолчун өҥ курдук өҥнөөх хонноруттаҕас хатырыктаах, арҕаа диэки өттө алтан өҥ курдук өҥнөөх аннарыттаҕас хатырыктаах, соҕуруу диэки өттө собо курдук дьүһүннээх көтүртэ локлоруттаҕас хатырыктаах, илин диэки өттө көмүс курдук өҥнөөх, көтүрүттэҕэс хатырыктаах. Арсин солко таҥаһыта тааннары тутан кэбиспит курдук солко нуоҕай мутукчалаах, үөр хаас сөрө көтөн иһэрин курдук лоҥкур көмүс туорахтаах. Дьоһуннаах аҕлуук маһым туругуран үөскээбитин өрө көрөн турбутум. Дьэ, Аландаайы-Куландаайы бухатыыр аал уотун, алаһа дьиэтин, барҕа баайын, торҕо тотун барыйан көрбүтүм, Силигириэ диэн 70 тэргэн тиитинэн тирээбиллээн оҥорбут, Айгырыа диэн 80 баай тиитинэн баҕаналаан оҥорбут, Толугуруо диэн 90 дуолан тиитинэн тулааһыннаан оҥорбут. Үөһээ дойдуттан үргүөр үргүйбэтин диэн үс хос үрүт хос мөҥүөннээн, аллараа дойдуттан аргыар аргыйбатын диэн аҕыс хос алтан чаҕаан муосталаан, орто дойду күүстээх көй салгына көтүрү охсуо диэн үс хос холлоҕостоон, 44 сиринэн тобулута сынньан 44 холуодунай түннүгү сүлүүдэ тааһынан түннүктээн килэппичитэн кэбиспит. Үс күннүк сиртэн күлүмүрдээн көстөр көҥкөөт күүлэлээх, аҕыс күннүк сиртэн сандааран көстөр сардаҥалаах дьаампылаах. Дьэ бу киһи буоллаҕына хайдах туох хамсыыр норуоттаах эбит диэн кэтэҕириин диэкинэн хатмыылата көрбүтүм, токур торуоскатын иннигэр туппут ньолдьойбут сотолоох дорҕоонноох саҥалаах, тордуу кэрэмэс бытыктаах дьоһун албан суобастаах тойон киһи аҕата дьукку биллибэт эбит. Хаҥас диэки көрбүтүм ханталлыбыт быһыылаах халыйбыт хаһалаах хаар курдук баттахтаах халаҥнаах саҥалаах хатыҥ дьахтар ийэтэ хастыы мэлигир эбит. Уҥа диэки көрдөххө оптуруоһу-соптуруоһу этэрбэстээх хомороон-томороон дьүһүннээх ойон тэбэн уһуллахтаммыт, охсуһан этиһэн саҥарбыт оруолдьут уола ончу биллибэт эбит. Хаҥас диэки көрдөххө ханньаллыбыт этэрбэстээх хаҥкына сытар халаах хатыыската суох хабдьыгыраабыт хамначчыт дьахтара хастыы мэлигир эбит. Иһирдьэ-таһырдьа түспүт элэй-балай саҥалаах эстэрээбэ дьахтара эрэстэлии мэлигир эбит. Бургуна сынах муоһун курдук аллаах ат хараҕын курдук кэккэлэһэн дьүөрэлэһэн үөскээбитэ туохтааҕый диэтэххэ долуой суох быһыылаах. Дьэ бу киһи буоллаҕына 50 бууттаах Мэрлиин Мэргэн мээчигинэн оонньоон үөскээбит киһи эбит, 90 бууттаах чомпо сүнньүгэс тутуурданан үөскээбит киһи эбит. Дьэ бу киһи хойуу бөҕөтүгэр бөтөн убаҕас бөҕөтүгэр чачайан халыҥ хаһанан хаччы кэбиһэн суон саалынан мохсуу быраҕан, көмүөл кымыһынан күөмэйин оҥостон, саамал кымыһынан санаатын тархатан, буутунан аһаан бухатыырдыы туттунан, буойуннуу сананан, муҥур эмэһэтинэн буору хаһан муҥураан саатаан олорбута эбитэ үһү. Киэһэ хойут утуйар, сарсыарда эрдэ турар идэлээх киһи эбитэ үһү. Бу гынан баран, бэйэ өрө доҕоттоор, бу орто торуой дойдуга мин гынна үс саха үөскээбэтэх эбит буоллаҕа дуу, түөрт саха төрөөбөтөх эбит буоллаҕа дуу, унаархай тыыннаах харахтаах Сүөһү сүөһүттэн төрүүрүн курдук киһи киһиттэн төрүөх тустаах этэ. Айыллыбыт аҕам баара диэн биллибэт, иитиллибит аҕам баара диэн биллибэт. Үөһээ дойдуттан түспүтүм эбитэ буоллар, төбөм оройугар хаардаах буолуох этим, аллараа дойдуттан тахсыбытым эбитэ буоллар, уллуҥахпар иһэхтээх буолуох этим. Орто дойду көй салгыныттан үөскээбит эбит буоллаҕым дуу, диэн сии толкуйдуур. Ол гынан баран арыт сарсыарда оронуттан ойон турэккирээт тиэтэйэ саарыйа аһыы охсон баран киһи көрсөн кэпсэтиэх курдук санаан, ыал булан дьаарбайыах курдук санаан, халлаантан хайа көтөн түспүт курдук хараҥаччы чыычаах иччилээх хаахырба хаһаатыттан атаҕынан оонньуур айдаарыка атын аҕалан бастыҥ сэргэтигэр баайын кэбиһэн баран аллараа халлаан мэҥиэнэ буолбут буутайынан буутайдаан үрдүк халлаан Мэҥиэтэ буолбут ыҥыырынан ыҥыырдаан, кыыһар былыт саа кычымын кычымнаан, саалыр былыт саҕа чампарааҕын чампарахтаан, халлаан хантаҕа хата буолбут тэһиининэн тэһииннээн, сэттэ сиринэн сииктээх түнэ бэрдэмэйигэр сэбин сэбиргэлин бука бардын хаалаан баран атыгар таһааран ырыһыадаччы ыҥыырдаан баран, үс үөстээх өркөн көнтөһүн сулбу тардан ылан хонсуоччутугар иилэ быраҕан баран, атын үрдүгэр Харалдьыттан көппүт хара улар курдук хап гына олоро түһэн баран элэҥсэнэн сиэллэрин абыр-табыр айаннатан өлөҕө-бөлөҕө үктэнэн кулуннуу тэптэрэн ууналыы уурдаран маар үрэхтэри быыстарынан томтоон үрэхтэри төбөлөрүнэн дьаҥхаада үрэҕи буомунан кычам үрэҕи кытыытынан баран иилээх-саҕалаах ийэ дойдутун эргийэ көтүтэн кэлэрэ эбитэ үһү. Өйдөөн көрбүт өрүмэтийбит үүт-чүкү көлүөҕэ сүрдээх үтүө көтөр түһэн уста сылдьар эбит. Чугурус гына түһээт тохтоон одуулаан турда көрбүтэ кырыылаах тумсулаах, кылдьыылаах харахтаах, кырааскалаах атахтаах, кынатын төбөтүгэр кыырпах ойуулаах кыҥкынас куоластаах кыталык маҥан көтөрүм төттөрү-таары устан кынталдьыйа сылдьар эбит. Маны көрөн баран бэрикки эбит маннык диэн саҥалаах буолбут. Көр бу, көр бу, алатыгар оҕолор, оҕо төрөммүн, орто дойдуга маннык эрэ көтөрүм. Эстэбит диэн толкуйдаан баран кэмиэл-имиэл дойдум кыыла кыыллаах, томороон имэрээн дойдум туоһа туостаах, хахай кыыл хаана хааны, хохсуку кыыл үөһэ сүүстээх, Таатта үрэҕин улуу тоҕойдоох сытарын курдук муос дьырылаапка саатын солбу тардан ылан кыҥаан кыччайан барда. Маныаха баара булан нааҕа көтөр көрөн кынталдьыйда ол гынан баран көтөн тилигирэтэн тахсан аҕыс салаалаах ааллуҥҥа саллараа баччаҕар олоро түстэ да хоодьуктаах бэйэтэ холоруктуу түстэ дуулаабыт хараҕын уоттааҕынан көрдө кыҥаабыт хараҕын кытаатыннаран кыҥаата итиннэ баара буола үөһээҥҥи көтөр дабадалын сахсыс сахсыс сахсынна үллэҥнии-үллэҥнии үллүк таҥаһын үрэйэргэ дылы гынна. Ол гынан баран мас төрдүгэр турар бэйэтэ тоҕус саһааннаах үрдүк тоҕус нанаххай таҥастаах кэрэ дьикти дьахтар буола түстэ. Көмүһүн симэҕин тыһаар куоҕалдьыйан хамсаатаҕына куула тыалын куугунаата. Бу буолан баран тоҕус былас уһун суһахтаах солкун уоҕай суһуон хомуйа тардан баран быар куусан быакалдьыйда сото кэбиһэн дьоро ходьуйда уос тиис хамсатта хаас харах хамсатта уонна маннык диэн саҥалаах-иҥэлээх буолан барбыта эбитэ үһү. Күн-күн, мин киһитиим тыаһын оһум тыаһын оройдоон, кэтэҕин оройуттан тардылыктаах икки чуор кулгааххынан истэ сэҥээрэ түсэрэ. Күнү бөлээн көстөр көтөр көхсүбэр хамыйах хаана суох хайдах маннык үөскээбитиҥ эбитэй? Чаан олгуй саҕа саллаҕар төбөҕөр ньуоска миитэ суох туман акаары тоҕо маннык үөскээбитиҥ эбитэй? Дьоно суох сиргэ соҕотоҕун тойорхоон чукча тоҕус курдук сутурукка сокуоннанан соҕотох чолоҕор эбиккин. Ытык уруумук сахааным бэйэтинэн кэллэҕэ диэҥҥин ылына санаабат эбиккин. Ааһан элэн аһыы кэлбэтэҕим, дьадайан элэн таҥна кэлбэтэҕим. Итии хааным элбээтэ, үөр кыдьык үөр кыдьык улаатта, биилээҕинэн билсиспит, уктааҕынан утарбыт, көрдөһөр көрдөспөт тылгын биллэрэ тааһар диэтэ. Били киһи соччо уолугун төрдүгэр омуна суох киһи эбит, соччо хабарҕатын төрдүгэр хараабынайа суох киһи эбит. Чэ сөгөрүм, ойон тахсар күннээх, бу уолан уостар уулаах, орохсудан хагдарыр оттоох, Отто торуойуурай дойдуга улаатан үөскээн тураммын мин уһаты муруннаах, унаархай тыыннаах, уунан ундааран көстөр урааҥхай саханы олохтоох тылын истибитим суох, уурастаах тылын кэпсэппитим суох. Аар тойон айыллыбыппын адьас билбэппин, Күбэй хотун ийэттэн бииктэнэн иитиллибиппин билбэппин. Дьэ, кимтэн кииннээхпин, хантан хааннаахпын, туох туоралаахпын кэпсээн сэһэргээн бэрдэргин төһөлөөх хаччылаах буолуох этэй? Итиниэхэ кыталык дьахтар кэбис кэмэгэ кэбиөхтээн күлүүһэ суох элбэх сэһэни сэһэргээн барда. Дьэ-бу, дьэ-бу, Оһум тыаһын оройдон тииһим тыаһын чинчийэн этэр тылбын сэҥээрэн истэн көһөрөн кэрэхсэм Үөһээҥҥи үс хаттыгастаах өндөлөн ааһан хааллаан үрүт кыһытытыгар күрүө баай тойон диэн күн күгэлдьин хотун диэн ийэлээх этибэт аҕыс айыы аймаҕа буолбут атыран ахталыан оһолорбот алтан чааҕан тоһуйун диэн аҕалаах этибэт Үөһэ үрдүк халан үрдүгэр сырыттаах кыына сир дойду дулхатын хамсатар киһи болсу диэн халлан тимир оҕурук быатынан туһутан ал араҥас чалларын артык устун таҥнары кыһыйдан түһэрбиттэрэ. Тоҕус сааскын толукор диэри тоһур чорон сааҕа туҥуй кэрэ эмиин үүтү Үүнэн аһатаан Йолдьайгын улаатыннарбыттарым. Мин диэтэх дьахтар хотун аҕаһын буолабын. Албаннаах толбонноох аатым чучугур чуораттаах чороонноох кымыы долгуппатах долгуручаан куо диэн буолабын. Дьэ сэгэрим, хойгу сытар холоонноох доҕорго, тэллэххэ сытар тэҥнээх доҕорго, кэккэлэһэн олорон кэпсэтэр кэргэҥҥэ, наадыйар киигин дуу суох дуу буһуйакым дии. Били киһи «Ээ, кэккэлэһэн олорон кэпсэтэр кэргэҥҥэ кыһаммат буолуом дуо?» диир. Онуоха «Дьэ, нокоо, киэһэ хараҕа наадыйар буоллаххына, үс хонон баран бу самантан тус архаа диэки араан-дьайаан муора кытыытыгар хайаата да буоллар баар буол. Мин онно тиийиэм, баар буолуом. Онно тиийбэтэргин эрэ бэйэм бэйэҕиттэн хоргутаар, миигиттэн хоргутумаар. Чэ, барар-барбат тылгын биллэр» диэбитигэр били киһи «Ээ, киһи тиийэр сирэ буоллаҕына, барар буоллаҕым. Тиийиэм, баар буолуом». Итини истэн баран дьахтар кыталыгын тириитин сону кэтэр курдук кэтэн кэбистэ, киҥкиниир-хаҥкыныыр киэҥ халлаан киэлитин диэки көтөн куйаара турда. Били биһи киһибит буоллаҕына, үөрэн-көтөн дьиэтин диэки сүүрэн биһигирээн иһэн, аҕыс аарыма байтаһын ынах сүөһүнү тоҕус тоҥуу байтаһын сылгы сүөһүнү быһыта кыйдаталаан үүтэлээн сүүрдэн иһэн, сүнньүлэрин аста хаамтаран иһэн хабархаларын быста. Байтаһын бэйэм атайар хаатыттан соноҕос сылгы чонойор саалыттан бургуна сонох мүччү барар бүдүргэйиттэн кур оҕус логлу баронно хоотуттан Түөрэйдэтэлээн киллэрэн тоҕус бордооһуннаах чэй күөһүгэр буһараны дьырытан кэбистэ. Былар нэлэмниир оҕонньоро оҥорбут уур тэриэкэтэ баарын сулбу тардан ылан, эттэрин хаардаах бугул гына хостоон таһааран, аҕыс атахтаах сандалы маҥан остуолугар көтөҕөн мадьалтан илдьэн лип гына ууран кэбистэ. Кырыымпалыы тыаһыыр кырабаат лаппаһын кыыкыр-хаахыр кыҥкыначчы тардан аҕалан, остуолун кытыытыгар уура охсоот тиэтийбит киһи быһыытынан лип гына олорунан кэбистэ. Сэрип кыныгы көрдөрө кэриэкэлээҕиттэрин сэптэтэ киэн кэлэр сэттэ болгуо чээритин оҥоһуллубут олуку-чолуку быһыччатын атаҕыттан сып сулбу тардан ылан, нэк-нэк бэргэһэ саҕаны тиэрэ маары быста, сутуруо быһаҕастыытын саҕаны сулбурута быста сулдьарын сулбуччу ыыталаата. Көмүрүөҥ оо күөмэйинэн барда, хараҥ ууга дьабадьытынан тоҕунна, тиэтэйбит киһи быһыытынан тимирэн хаһыран аһаан сиэн бүтэрэн кэбистэ. Түнэ гиэни түүнүктээн тигиллибит таҥаһыттан бөҕө-таҕа өттүн булан ылан кичэйэн таҥнан кэбистэ. Үс киис тириитэ муостаах бэргэһэтин төбөтүн ороҕуйар сэгэччи уурунна толбонноох бэдэр тыһа түлүгүн уоһунан таһаарда. Ол гынан баран алаас сыһыы быһаҕаһын саҕа кырыым алаас сыһыы быһаҕаһын саҕа халыптанан ортотугар кырыымпалыы тыаһыыр кырабаат лоппуһун кыыкыначча тардан аҕалан олоруна охсоот, уон тарбаҕын олбу солбу ууран уурастаан көрөн олордо. Дьэ-буо, дьэ-буо, тоҕус тоҕойдох дорҕоон айан суолун тобулар күнүм дьэ буолла Аҕыс ардайдах арҕанайан суолун арыйар күнүм дьэ үүннэ аан дойду адьарай тиистэхтэрин кытта алы харах уотахтарын кытта булаҕамас курдук мускуа иирэ талах курдук эрисе барар күнүм дьэ буолла Аан дойдум иччитин ала дьиэм иччитин алуа. иччитин арай атан бардахпына сөп буолсуо диэтэҕэ. Толкуйдаан туран кирэт, хайырхастаах уот анньарын сулбу тардан ылан уотун чоҕун холумтанын ортотун диэки күрүлэччи тардан таһаарда. Бастыҥ сиэллээх, айах кукуппутарыылаах хомуһун аҕалан холумтанын ортотугар олордон кэбистэ. Сиэллээх ыһыах хамыйаҕын сулбу тарданан арыыттан үс төгүл баһан ылан уотугар үс сиргэ дору-домточчу кутан кэбистэ. Кырабаат олоппоһугар баран, олоро түһэн баран, атаҕын оллооннуу уурда. Уҥа тыһынан сыҥаах баттанна, уотун диэки үҥүү батас курдук супту көрөн баран онолуйа-туойа олордо. Көр буо, көр буо, хотонуам долборугум суруксута Эриэн тарбыйах сааҕынньыктыах, эргэлиэх харыахтаах. Этэр эдиим сүөгэйдиэр сөдүө түүйэ Аһын сен тур эрэ Хаҥас диэки өттүгэр хаҥдын оттук саҕалаах Аҕыстых аатыр хоҕус баһын саҕа Алтын чүччү харахтах аллуатуам иччитэ Ындаркын тойонуам хаан сиэн тур эрэ Тулаyak тормоз буан таарар буалаяг Таалалыыр убабыан атарахсытар буолайаҕыа Диэн баран иһитин-хомуоһун хаҥас диэки ууран кэбистэ. Хааман-сиимэн халыйан тиийэн үс үөстээх өргөн көнтөһүн сыыйа тардыллан атын хоҥсоччутугар иилэ бырахта. Харалдьыттан көппүт харалар курдук ыҥыырыгар тахсан хап гына олоро түстэ. Арҕаа халлаан кулан дьэллик бүөрүн диэки атын салайа баттаата. Аҕыс, сыл, аҕыс салаалаах куо дьэллик кымньыытынан кэлин мындаатыгар дапсылыйан кэбистэ.